Assalamu alaikum. Ibrahim Migrant Situation, ali kontoŋ, ŋa ali tentu niŋ wuraaroo la. Lamoyirilaa be Dawuda Ndiŋ, bii araba luŋ, karoo tili 25, ali tentu baake. Mennu be n na moyi kaŋ jaŋ, TikTok to jaŋ, aniŋ mennu be n nooma kaŋ Facebook to, aniŋ WhatsApp forum bee, ŋa moo bee tentu ŋa jayi. Bari mennu be WhatsApp forum to, ko kunuŋ ŋa a fo moolu ye, n na WhatsApp number maŋ tara taama kaŋ, n na WhatsApp number ɲiŋ, i ye a bee block le, ko n ka message o forward forum olu kono baake. Sometimes a day I get 400 calls, messages, so a ka siyaa baake le. So, ko n ka spam le use, so a ka n batandi baake. It's always blocking my number. Bari niŋ doo ko i ye, ŋa a miira number mu moo le block ko i ye. Because ŋa a appeal le ɲaa wo ɲaandiŋ. So i maŋ soŋ n na number ɲiŋ bula n na. So n na WhatsApp o ɲiŋ, I don't think so n be a use noo la anymore. So n na number ɲiŋ niŋ a be meŋ bulu, maybe number ɲiŋ te taa noo la. So this is the only number, n na niŋ n na other number ɲiŋ n ka message forward kaŋ meŋ na, meŋ be taama kaŋ. Yoo, komi ko ŋa moo bee tentu baake, migration o keeɲaa le mu luŋ wo luŋ ka funti ka a yitandi ali la mennu ye a loŋ ko i be keeriŋ. Ali hakee to, n be jiyo kono baara la, so it's like, I mean, it's noisy here though. Bari ŋa moo bee hakee daani. Ŋa moo bee hakee daani buto niŋ maakaŋo kumata baake. N lafita kuma doo le seneyandi la, ka a yitandi ko, Gambia diŋolu mennu ye a loŋ ko, aniŋ saayiŋ kuluŋ meŋ ye a loŋ ko ate le ye problème o soto Mauritanie, kuluŋo ɲiŋ, kuluŋo ɲiŋ naata meŋ fahaamuyaa jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, kunuŋ, ka bo kunuŋ ka naa bii somandaa maafaŋo la, furee 20 aniŋ sayi wo le funtita, totally. So, n be jikiriŋ fanaŋ bii fanaŋ, jiyo be furee doolu funtindi la, komi ko ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ TikTok jawoo, nte silaŋ baata jaŋ ne, n buka haaɲi la video doolu bula la jaŋ. TikTok kunuŋ wo ŋa a je le warning ne ko n ye niŋ n ye video ke jaŋ last warning, n be i la account o block la. Ŋa a fo moolu ye, this is my second account. Niŋ ŋa feŋ wo feŋ niŋ yele doroŋ, they block it because i ka a fo n ye le niŋ ntelu la luwaa maŋ taa. They don't want to post anything about this migration. So a ka n koleyaa baake. TikTok baŋ, n na WhatsApp baŋ, they always block me. So, m maŋ a loŋ muŋ ne mu. They don't want also ŋa a yitandi moolu la meŋ be keeriŋ about this migration issue. A ka n batandi baake. So, bari TikTok jaŋ kay n te feŋ ke noo la jaŋ. The only things meŋ ke noo jee, wo le mu normal video le ti, bari mennu ye a loŋ ko i ye any violence soto walla baramoolu le mu walla kuu koteŋ, walla janiroolu, niŋ wolu ke jee doroŋ, always n ka duŋ problème o kono le wo la. So, kunuŋ ŋa a je le i ko n ye le last day, this is your last final warning when you put something. Because n ka video faŋo ke je le maŋ, hani kunuŋ i ye n warn meŋ na, ŋa video meŋ post naŋ jaŋ, Gambia diŋolu mennu be Ardit Sahara kankaŋo meŋ na, kankaŋ kenseŋo na post, i ko i ye i la rules olu violate le, bituŋ m maŋ a loŋ a ka ke ɲaamiŋ, I don't know. We try to communicate with them, bari TikTok faŋo nte maŋ a loŋ i la help center be daamiŋ, ŋa a kata ɲaa wo ɲaandiŋ, n dunta dulaalu to, ka dulaalu nooma fo n si a soto, bari still now the same. Yoo, moolu mennu ye a loŋ ko kunuŋ naata kalamuta, kunuŋ ka bo somandaa ka naa wuraaroo, moo 28 wo le furee jeta. Mennu ye a loŋ ko wolu le bota kuluŋo kono, kuluŋo meŋ ye a loŋ ko wo le bota Ɲoomi Berendiŋ. Kuluŋo ɲiŋ komi ko kunuŋ ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, n na final result niŋ agent o faŋo diyaamuta le meŋ ye a loŋ ko ate faŋo ye a yitandi n na ko, kuluŋo ɲiŋ bota Berendiŋ. Yoo, bari janniŋ kuluŋo faŋo ye boyi, nte faŋo niŋ agent o diyaamuta le. Kaatu n be jaŋ ne a ye n call, a ko n ye ko n na kuluŋo wulita le. Aha, bari so i la, komi ko i ye i hakkiloo tu ɲaato, because ite ka tara kuluŋo kalama baake. Ate faŋo naata kuluŋo bee sendi n ye naŋ, meŋ ye a loŋ ko i ye kiyaŋolu le ke kuluŋo ɲiŋ na ka paara kata. Kuluŋo ɲiŋ dookuu baake, Ala ye a loŋ, nte faŋo ŋa a je le before. N ka a fo, nte faŋo ka atelu la ɲiŋ moolu maamire be bataa baa la, like tiloolu niŋ kuu koteŋolu la. Yoo, bari kuluŋo ɲiŋ naata accident soto. Komi ko ŋa a fo ɲaamiŋ, kuluŋo na accident soto Mauritanie la marinoolu le la. N be kibaaroo doo bondi kaŋ, ŋa video doo share saayiŋ teŋ, niŋ ali video ɲiŋ jiibee, Italianoolu le mu kunuŋ, Italy la Navy moo wooro kunuŋ ye kiitiyo wulindi wolu le kamma puru i la fee soroŋ na ka i samba kiitiyo la, meŋ ye a loŋ ko sanji 6 koomanto. I ye kuluŋ doo le be rescue kaŋ, wo kuluŋo be ko, fo tumoo storm le be naa kaŋ, foɲoo be siyaariŋ jiyo kono baake. I la kuluŋo ɲiŋ rescue dulaa, kuluŋo moo bee taata boyi, 94 people le faata. Wo marinoolu kunuŋ, i be i samba kaŋ kiitiyo la moo wooro, meŋ ye a loŋ ko i be i kiitindi kaŋ, wolu mu Italien diŋolu le ti, aduŋ Italy mansakundaa le be i kiitindi kaŋ, ka a yitandi ko ali ye kuluŋo ɲiŋ rescue ɲaamiŋ, ali maŋ a rescue wo ɲaa la, moo 90 niŋ feŋ faata ali bulu, naani faata ali buloo kono. Saayiŋ, n na question o be daamiŋ, n na ɲininkaaroo be daamiŋ? Ntelu la Gambia mansakundaa, are they going to leave this thing like that? Fo hani saayiŋ, saayiŋ n ka naa n be taa kaŋ tili jalu, biriŋ araba luŋ, aramisoo, jumoo, sibitoo. A to duŋ, Monday, from Monday to up to now. M maŋ a loŋ faŋ kuluŋo faŋo boyita duŋ, fo araboo loŋ, fo araboo le faŋ, teneŋo loŋ, fo araboo loŋ, I don't even know. But saayiŋ, a niŋ bii teema, ntelu la mansakundaa, nte maŋ kumakaŋ moyi wolu buloo kono, m maŋ kumakaŋ moyi foreign affairs buloo kono. Are they going to be silent? Komi ko n ka meŋ fo, are they going to be silent like this again? This one also should be going like that. Fo itelu maŋ ɲaŋ Muritani mansakundaa ɲininkaa la baŋ, ka a yitandi i la ko Muritani mansakundaa, n na moolu ɲiŋ ne ke teŋ, niŋ teŋ, niŋ teŋ. I la faloolu niŋ i la muŋ ne be ke, fo la fee be i deelaa le duŋ baŋ, m maŋ a loŋ. So, moolu mennu fanaŋ naata baluu jee, moo 45 ɲiŋ, kunuŋ embassy naata feeroo ke, i naata wolu, Muritani mansakundaa daani le, i ye wolu dii i la le, saayiŋ i ye i bondi Muritani mansakundaa buloo kono, saayiŋ i ye i dii IOM la le, i be IOM la control le, mennu ye a loŋ ko IOM be a kata la ka fulaayoo doo, ka i maakoyi fulaayoo to, ka i bondi Nouakchott, ka i murundi Gambia. Kaatu niŋ i taata IOM la, wo le be i feeboo la, IOM niŋ a futata ɲaa wo ɲaa, niŋ i naata bankoo kaŋ, itelu ka deemaaroo dii noo le la, i la financial budgetoo. Niŋ i faŋolu saayita i faŋ ye, i te wo soto noo la, niŋ mansakundaa fanaŋ ye i samba, i te wo soto noo la. So, saayiŋ teŋ embassy fanaŋ ye meŋ ke, wo fanaŋ mu kata kuu kende baa ti, meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ i ye i la kuwolu duŋ IOM buloo kaŋ. Bari niŋ IOM ye i samba Gambia rek, so i be a je la fanaŋ a futa ɲaa wo ɲaa, i si feŋ dii noo la meŋ ye a loŋ ko mennu baluuta i si i faŋ nafaa noo, mennu ke banta doroŋ wolu banta le. Yoo, bari saayiŋ teŋ, hani saayiŋ m be kibaaroo soto kaŋ ka a fo furee doolu be funti kaŋ at the moment. Bituŋ m be kata kuwolu ke la wo la baake, niŋ ŋa feŋ wo feŋ diŋ loŋ jee, inshallah, m be wo fo la moolu ye. Kunuŋ fanaŋ, ŋa a kalamuta ko moo 158, wo le mu Nigerian diŋolu mennu ye a loŋ ko wolu le be Tripoli, kunuŋ i bota, i ye wolu le deport ka bo Tripoli ka muru Nigeria, ŋa video ɲiŋ send n na Facebook niŋ Twitter ɲiŋ to le jaŋ. Wo koolaa fanaŋ, bii teŋ fanaŋ ŋa a kalamuta ko Libya la Joint Security Forces olu mennu ye a loŋ ko mennu be Benghazi maafaŋo na, i be moofiŋolu target kaŋ baake meŋ ye a loŋ ko ŋa picoo ɲiŋ siyaŋ n na Facebook to, n te a ke noo la jaŋ, TikTok jaŋ, janniŋ i be naa n la koto ko ŋa ka meŋ fo ali. Bari m be a send la n na Facebook, WhatsApp forum olu kono later. Meŋ ye a loŋ ko i ye a yitandi ko i ye moo keme jamaa muta meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ bee mu Sub-Saharan Africa diŋolu le ti. Kaatu ko wolu be i la bankoo kaŋ ne, ka i taa i bulu, i be dookuwolu la jee, mennu ye a loŋ ko a niŋ foreign nationality koteŋo, mennu ye a loŋ ko i ye moo keme jamaa muta i buloo kono. Wo koolaa bii teŋ, n naata kibaaroo soto meŋ ye a loŋ ko meŋ taata moo 30000, meŋ ye a loŋ ko meŋ si siyaa football field o ti, kaatu football field o, moo 30000 ko konto a be jee faa la le. Meŋ ye a loŋ ko wolu le mu refugee niŋ migrant ti, mennu ye a loŋ ko ɲiŋ sanji 10 kono wolu le lose i niyo la, moo 30000 in 10 years. Wolu le lose, ka bo 2014 ka naa saayiŋ teŋ kaŋ, moo 30000 le lose i niyo la. Aduŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko tooɲaa le mu a kuwo ti, meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ, moolu, komi ko m be a fo kaŋ ɲaameŋ, moolu be faa kaŋ doroŋ, kuwo kundiŋ be ke kaŋ. Saayiŋ, hani saayiŋ European Union, meŋ ye a loŋ ko i maŋ finalize ke noo ɲiŋ na, itelu maŋ feeroo feere ke noo ɲiŋ na, i be muŋ ne ke noo la, bari itelu be meŋ ke kaŋ noo doroŋ, ka taa Tunisian la kaafiri baa meŋ mu, sali ti ŋa a fo ali, a maŋ lafi moo kuwo, i la président maŋ lafi moo fiŋ kuwo la, soko luntaŋ kuwo. Meŋ ye a loŋ ko kunuŋ Giorgia Meloni, Italy la Prime Minister taata jee le, i ye kuma kuntaŋ baalu kacaa jee, bari inshallah niŋ Ala ye n so waatoo la saama walla luŋ bee, m be funti la naŋ ne m be i la wo kacaa naati la. Bari ɲiŋ sanji 10 dammaŋ kono moo 30000 wo le foota niyo la. Meŋ ye a loŋ ko ŋa video doolu fanaŋ kii naŋ n na TikTok niŋ WhatsApp forumolu kono, ka page olu to mennu ye a loŋ ko Spanish la news broadcaster meŋ mu TN2 ti, meŋ ye a loŋ ko kunuŋ itelu faŋo ye nte kumandi le, niŋ i ye kacaa doo soto ŋa a je le, bii video ɲiŋ bondi noo, bari niŋ i be i la full details o ɲini i be a bondi la ɲaato. Spain fanaŋ mu moo saayiŋ teŋ meŋ taata moo kaaɲaŋ moo 2000 kontoo fee, mennu ye a loŋ ko wolu le minor migrant ti, mennu siyo be sanji 18 ma, mennu ye a loŋ ko jamaa bi jee sanji 4, ɲoŋ ke reception center to, niŋ saŋo faa dulaa, meŋ ye a loŋ ko meŋ be taa moo 2000 ɲoŋ, Spain mansakundaa be wolu le bula kaŋ, mennu ye a loŋ ko i be taa i faŋ ye le ɲiŋ waatoo. Ɲinaŋ bii le fanaŋ keta sanji 25 ti, meŋ ye a loŋ ko kuluŋ foloo meŋ ye a loŋ ko wo le boyita, meŋ ye a loŋ ko biriŋ a bota Morocco, ka duŋ Spain. Ɲinaŋ ne keta sanji 25 ti, kuluŋ foloo meŋ ye a loŋ ko wo le kasaarata, meŋ ye a loŋ ko moo kononto be jee, meŋ ye a loŋ ko wolu le faata. Bii le mu wo ti, meŋ ye a loŋ ko biriŋ komasidoo kumaasita Spain bankoo kaŋ. Ŋa video ɲiŋ fanaŋ share le jaŋ, TikTok o to jaŋ ne, aniŋ n na Facebook o to meŋ ko ŋa taa TN2 Canary le bulu. Ŋa video doo fanaŋ ke jee meŋ ye a loŋ ko Mediterranean Jiyo Burden, itelu fanaŋ ye video doo dadaa meŋ ye a loŋ ko, komi ko moolu meŋ be faa kaŋ teŋ waati meŋ European Commission la ɲiŋ delay meŋ mu decision o ti, komi ko Italy mansakundaa ka meŋ ke, niŋ kuluŋo ye moolu taa, i ye a fo i ye ali be taa i jindi la dulaa meŋ to, dulaa meŋ ye a loŋ ko a jamfa baata i la, kilomita 1000, kilomita 100 niŋ feŋ, ka taa moolu jindi jee, so a ka ke muŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be moo jamaa niyo kasaara kaŋ jiyo kono saayiŋ teŋ, mennu ye a loŋ ko wolu be keeriŋ baake le, ɲiŋ waatoo ŋa meŋ kalamuta. Kunuŋ fanaŋ ŋa a kalamuta ko Alan Poni ye kibaaroo kitandi n na ko, kunuŋ i la plane meŋ be jee Seabird, meŋ ye a loŋ ko a ye kuluŋo doo report, ka a yitandi ko Seabird, kuluŋo ɲiŋ be wuta kaŋ naŋ Libya le, meŋ ye a loŋ ko a ye a kuŋo tiliŋ naŋ, a be naa kaŋ tubaabuduu bankoolu kaŋ ka duŋ Italy. Bari Libyanolu la polisolu naata ɲiŋ kuluŋo benduŋ ne, meŋ ye a loŋ ko moolu mennu be jee, i ye i bee arrest le, saayiŋ teŋ ka i murundi Libya bankoo kaŋ. Wo to ŋa ɲiŋ ne soto ali ye n na update olu kono, ali baadiŋmaa Ibrahima Drammeh, m be a fo la ali ye alamaa tiloo kayiroo siyaa la, ali abaraka. M be baadaa la, foɲoo ka siyaa jaŋ baake, bari maybe noise be funti la jaŋ baake. Saayiŋ teŋ kuluŋolu jamaa be naa kaŋ, so wo le ka noise funtindi n kuŋ baake. Bari ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi, ali abaraka.